Buen día, mi amor. Buen día, mi amor. ¿Paso al baño? Sí. ¡Ey! ¿Qué te fuiste a hacer al baño? ¿Por qué tardaste tanto? ¿Te fuiste a trabajar o qué? Amor, pero si solamente fui a lavarme las manos. ¡Qué tóxica que sos, por favor! Buen día, amor. Buen día, gordo. ¿Paso al baño? Sí, anda. ¡Ah, pero qué rápido! Sí, mi amor. Hice el 1, el 2, me cepillé, me bañé, me exfolié, me eché perfume y estoy listo para arrancar el día.